Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal Kite24 Info. Jesteśmy przed meczem Kujawi 2 Inowrocław z Unią Leszcze. Jak to wygląda od kulis? Zobaczcie sami. A z nami kapitan Kujawi 2 Inowrocław, Wiktor Kawka. Panie kapitanie, jak nastawienie przed inauguracyjnym sezonem, nowym sezonem Kujawi 2? Myślę, że nastawienie jest pozytywne, ponieważ rozegraliśmy kilka gier kontrolnych, które wyszły na plus. Były też troszkę negatywne, ale większość było plusów i możemy udać, że będzie dobrze. Jak ocena rywala na gorąco przed meczem? Chłodna głowa, tutaj nie oceniamy, rywal może zaskoczyć. I tyle. Myślimy dobrze i pozytywnie.